kuidas tänases mängus läks siis? No ei läinud kõige paremini. Algus andsime see 10 punkti ette ja enam vähem nii ta lõpuni jäi ka. Et kodusaalis peaks ikka need sellised mängud ära võtma. Mõnda aastal oli meil Hitoga ikka esimene ring ja teine ring jäid võidud koju, aga see aasta ei ole meil võitu saanud. Mis te selle probleemiks võite siis tuua? Mis läks valesti? No noored mehed tahavad väga kergelt punkti saada üle ja virutavad kohe peale ja kui ei lähe, siis on vastane jookseb kohe kiiresse ja ongi kergelt 2 punkti, aga seal asja ongi nii lihtne. Ei no, aga siin muuta midagi raske, sellepärast, et uus meeskond igal sügisel praktiliselt saad uued mehed. Eelmine aasta oli ka paar sellist venda, kelle peale nagu said loota, aga nüüd on niimoodi, et kõik on enam vähem ühetaolised vennad ja asja on lihtne. Vendadel ei ole närvi, tahavad seda kohe seda kiiret punkti saada. Räägid küll talle, et ära kohe esimese pealt nagu palli saad peale viruta, aga no ta loodab, et läheb, aga kui ei lähe, ongi kõik. Aga siin muuta ei ole muud midagi, tuleb ikka sundida oma kindlaid mängujooniseid mängima, mis on kokku lepitud ja kui kokku lepet peavad, siis saab mängida siin Eesti tingimustega kõigiga võrdselt. Et mängijaid on siis raske hoida või mille pärast on uus sats? Ei, no aga siis aasta käik, eelmine aasta lõpetasid keskkooli ära, lähevad oma teed, nad istuvad ülikoolis ja mängivad seal Võru meestega Võru liigat ja Kalmus ja siis need on juba sellise tasemega vennad, kes juba siin Eesti mastaabis mängivad, aga need noored, need veel peavad enne kõvasti treenima ja vaeva nägema ja kogemusi saama, et saavad sinna meeste hulka. Keda te siis meeskonnast esile tooksite, kes on teie staarmängijad? No staarmängija, et sellesse võistlusel täna ei ole, aga no siin Andri Treial on vähe sellise kõvema selgrooga, aga täna virutas ka igalt positsioonilt annud peale ja lootis kergele edule, aga nii tuleb peaks iga võistkondikond rohkem mängima. Aga teised on enam vähem kõik nagu ühe tasemega vennat, nii et aga küll nad kevadeks kosuvad, õiget mängud algavad märtsis, nii et. Ja mis teie eesmärk siis hooajal oleks? No meie eesmärk on juba nagu nii täidetud, et me siin Eesti 8 eliidi võistkonna hulgas mängime, seal 35 võistkond alustab mängimist, see on juba meie jaoks. Ja kui me suudaks sinna 12 hulka pidama jääda, siis oleks meil väga kõvasti tööd tehtud.